Hola, bienvenidos a un nuevo vídeo de mejores Store. Hoy os queremos traer un vídeo un poco especial porque es un unboxing de un amortiguador Ohlins para Aprilia RS 125. Este producto entró en nuestro catálogo a raíz del error de un cliente en la compra, con lo cual siempre nos pasa un poco que muchos de los productos que también se acaban incorporando son o por petición del mercado, por petición de un cliente a nivel muy concreto, o bien, pues por a veces pues un error, como ha sido este caso, que ha comprado un amortiguador pensando que era Aprilia RS 125 y era Aprilia RS 660. Eso es lo que teníamos en el catálogo. El de RS 125 no estaba porque es un amortiguador pues que hay que pedirlo con un tiempo prudencial. Bueno, en este caso este amortiguador tardó, que recordar, que 2 meses y medio. Ahora forma parte de nuestro catálogo y ya lo podréis pedir para equipar vuestra Aprilia RS 125.